Шупашкарти троллейбус управленийӗн малашнехи ӗҫӗ-хӗлӗ паян нумайӑшне канӑҫ памасть. Тӗп хула администрацийӗн паянхи ларӑвӗнче те ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Ҫынсем транспорта ларсан кирлӗ вырӑна хӑвӑрт та канлӗ ҫитесшӗн. Мӑйракаллӑ техникӑн вара вӑйӗ чылай пулин те хӑвӑртлӑхӗ пысӑках мар. Чӑнах та 12 тонна таякан троллейбуса халӑха турттаракан ытти транспортпа тупӑшма йывӑр. Юлашки вӑхӑтра троллейбуспа ҫӳрекенсем чакни те сисӗнет. Тен, ҫакна пула управлени юлашки ҫулсенче пухӑнса кайнӑ парӑмне саплаштарса пыраймасть. Тӗп хула администрацийӗ ҫитес ҫулта транспорт реформи ирттерме палӑртнӑ. Унччен вара электротранспорта пулӑшас тесе тӗрлӗ йышӑну тӑваҫҫӗ. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен троллейбуссем ҫӗнӗ расписанипе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Вӗсен тӑтӑшлӑхӗ чакмалла, ҫӗрлехи рейссен сайралмалла. Малалла ларура ҫывхарса пыракан Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑвасси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Чӑваш Енре 120 ытла тӗрлӗ халӑх лӑпкӑ та кӑмӑллӑ пурӑнать. Ҫулленех вӗсене пуҫтарса тӗрлӗ мероприяти, концертсемпе фестиваль ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхипе Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут иртет. Хӗрлӗ тӳремре йӑлана кӗнӗ йӗркепе республикӑра пурӑнакан халӑхсем 12 сехетре вӑйӑ картине пуҫтарӑнӗҫ. Уяв умӗн чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче этнографи диктанчӗ пулать. Ӑна республикӑри тӑхӑр вырӑнта ҫырма хатӗрленеҫҫӗ. Шӑматкун тӗне ӗненекенсем ҫавӑн пекех Хусан Турӑ Амӑшӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ятпа Атӑл хӗрринчи Вилсен соборӗнчен пуҫласа республика тӳремне ҫити ҫуран утса тухӗҫ, кӗлӗ ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расим Мухаметов.